IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naideklara drug cleared barangay dahiti sa ngapulik at dua barangay dito Ciudad, Laoag. Ditoy ket babaen iti motion ni Director 2 Julius M. Padera sa PhD Regional Director of Philippine Drug Enforcement Agency nga inanamungan na dagiti miyembro ti Regional Oversight Committee kan kalpasan ti balidasyon na deliberasyon kan iti verifikasyon dagiti aplikante na isayangkat iti kalabes iti daytoy atawen na formal nga indeklarada nga drug cleared barangay dagiti sumaganad iti barangay 2, barangay 9, barangay 224, barangay 38A, barangay 38B, barangay 44, barangay 49A, barangay 49B, barangay 53, barangay 54A, barangay 56B, kan iti barangay 57 dito Ciudad, Laoag. Naamuan na dagito yung barangay kat dati nga adda dagiti na-identify a drug pushers kan drug users nga dagito nga individual kat dimala niti usto kan atidog a proseso pabaan na tinaygat a koordinasyon dagiti nagduduma nga ahensya kas iti City Government of Laoag, Liga ng mga Barangay, Department of Health, Ilocos Norte Police Provincial Office, Laoag City Police Station, Department of the Interior and Local Government, kan the Philippine Drug Enforcement Agency. May naig iti daytoy dalaongon na iti 23 nga barangay at tinabatbati sa anpay a drug cleared dito'y Ciudad, Laoag. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.